Naalakkersuisut Nunatta aningaasaqarneranut qajannaarillutik aaqqissuussinernik suliaqarsimannginnerat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit isornartorsiorpaat. Hvis ikke man får gjort det, så skubber man jo et problem foran sig. Maannakkut aaqqissuteqartoqanngippat ajornartorsiut kinguartiterneqaannassaaq, ajornartorsiutillu alliartuinissapput. Kinguaassatsinnullu politikerinngortussanullu suliarujussuanngorsinnaassalluni. Ukiuni 30-nngulersuni raatiukkut tusartuagarput ilisaritinnera tusagaqarfigissavarput, teknikkikkut ajutuulaaraluarluta Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni aningaasarsiorneq ingerlalluarpoq. Suliffissaaleqisummi ikiliartorput aalisarneq sanaartornerillu aningaasarsiutigilluarpagut. Inuit aningaasanik aamma atuinerat qaffakkiartuinnarluni. Nunatta aningaasarsiornera pitsaasumik inissisimavoq. Siunissamili aningaasarliortoqariasaarnissaanut piareersimasoqanngilaq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit naapertorlugit aningaasaqarnerup naalakkersuinikkut isumannaarneqannginnera ajornartorsiutaavoq, ilaatigut makkuusut. Aalisarneq aningaasanik isaatitsilluarpoq. Aalisarnerulli iluani akit tunisallu allanngupallassinnaaneraat aningaasaqarnikkut ajornartorsiulertitsisinnaavoq. Aningaasanut sinneqartoorutit mittarfittaasanut amigartoorfiusussanut atorniarneqarput. Ukiullu 15-it 20-t ingerlaneranni aningaasartuutit amerlinissaat isertitallu ikilinissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassani aningaasat milliard koruunit missaanniittut amigaataalersinnaanerat naatsorsuutigineqarluni. Naalakkersuisut nunatta aningaasaqarneranut qajannaarillutik aaqqissuussinernik suliaqarsimannginnerat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit isornartorsiorpaat. Nunatta aningaasarsiornera pitsaasumik inissisimavoq. Nej, det er rigtigt. Det går ret godt i økonomien, og det er jo Ilumoorpoq aningaasaqarneq ingerlalluartoq. Taanna nuanneqaaq. Kisianni tamanna isumaqanngilaq ajornartorsiutit peerneqartut. Aningaasarsiorluarnermi siunissami ingerlallualernissamut isumannarinngilaq. Siunissamimi aningaasartuutit isertitaniit amerlanerulissasut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit naatsorsuutigaat. Aaqqissuusseqqittoqanngippallu. Hvis ikke man får løst det her problem, så vil man jo altså få det. Ajornartorsiut aaqqinneqanngippat taava aningaasartuutit isertitaniit amerlanerulissapput. Assersuutigalugu nunatsinni ukioqqortusigaluttuinnarpugut, tamannali ajunngilaq. Kisiannili Namminersorlutik Oqartussat kommunillu aningaasartuuteqarnerulerneranik kinguneqassaaq. Der bliver flere ældre, der skal have en pension, der er Utoqqalinersiuteqalersussat amerliartorput. Tamanna kinguneranik napparsimaviit kiffartuussinerulertariaqassapput. Innuttaasullu ukioqqortusigaluttuinnarnerani aningaasartuutit amerlissapput. Isertitallu ikilillutik. Taannaannaanngilaq, peqqutaasinnaasut arlaqarput. Ilaatigut sinneqartoorutit siunissami amigartooruteqarfiusussamut mittarfittaassanut atorneqarniarput. Aalisarnerup iluani akit tunisallu allanngupallassinnaaneraat aningaasaqarnikkut ajornartorsiulertitsisinnaavoq. Hvis ikke man får gjort det, så skubber man jo et problem foran sig. Maannakkut aaqqissuteqartoqanngippat ajornartorsiut kinguartiterneqaannassaaq, ajornartorsiutillu alliartuinissapput. Kinguaassatsinnullu politikerinngortussanullu suliarujussuanngorsinnaassalluni. Taamaammat pingaaruteqarpoq tamassuma maanna aaqqiivigineqarnissaa. Ukiut qulit ingerlaneranni aaqqissuussisoqanngippat susoqarsinnaava? Og det vil sige, lige pludselig står man i en situation, hvor man er nødt til at lave en krisepakke. Aaqqissuussisoqanngippat immikkut ittumik aaqqiisoqartariaqassaaq, soorlu sipaarutissarsiortoqalissalluni imaluunniit akileraarutit qaffallugit. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, Demokraatit siulittaasuat Randi B. Evaldsen. Aqqaluaq, siulliullutit aperissavakkit. Sooruna aaqqissuusseqqinnerit suli iluatsinneqanngitsut? Tassa massakkut 1 milliardinik amigartoornissaq siunissami 700, 800 millionit missaanni appartipparput aaqqissuusseqqinnikkut. Taavalu aamma missingersuusiortarneq pillugu inatsimmi ukiuni missingersuusiorfiusuni sisamani. amigartoorujussuaqattaarnani oqimaaqatigiitteqarnissaa suliaraluarput. Taavalu aamma utoqqalinersiat ukiup killissarititaasut isimmerfigisassanngorluni. Taavalu aamma innuttaasut utoqqalinersianik katersaqartussaatitaanerat. Aqqaluaq, una aaqqissuusseqqinnerit iluatsittarput, kisianni taakku nunatsinnut aningaasanik atuivat, aningaasariaatit, kisianni una pineqarpoq nunatsinnut aningaasat qanoq pitsaanerpaamik kinguneqarsinnaasut aaqqissuusseqqinneq iluatsinneqassapput. Tassa taakku nassuiaatigivakka. Pisortaninngaanniit isumalluuteqarluni utoqqalinersiaqarneq qimallugu nammineq katersaqartussaatitaaneq eqqinniarneqarpoq. Taavalu aamma meeqqat atuarfiini aaqqissuusseqqinnerit angusaqarluarnissaq eqqarsaatigalugu ilinniarfinnullu appakaatilertorsinnaaneq. Taava aamma ilinniartitaanerup iluani, ineqarnerup iluani tapeeriaatsit. Ila inuiaqatigiit nammineq nammassinnaanerusai aamma Randip aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallarami ilaatigut aamma sammisimasai massakkut suli ingerlapput. Taakkuupput tassa piareersaatinut ilaasut. Aamma aningaasaqarnermi siunnersuisoqatigiit taamatut oqarneq tupigivara. Tassa aaqqissuusseqqinnissaq ukiuni kingullerni tallimanik eqqartorneqartoq timitalersorneqarnissaa politikkikkut sanarfineqarput. Taakkuupput inuiaqatigiit amigartoorujussuaratarsinnaanerani pinngitsoortitsinissamut millisaatissat suliassaqarpugut. Randi B. Evaldsen, aaqqissuusseqqinnerit ajunngillat? Isumaqarpunga aaqqissuusseqqinnermut tunngatillugu suli sukkanerusumik suliaqarsinnaagaluartugut aamma ukiuni amerlavallaarujussuartunik utaqqinikuuvugut. Massakkut takusinnaavarput assersuutigalugu meeqqat atuarfianni ukiut katatagut amerliartuinnaapput. Taannalu anigoorumallugu aammalu qaangerumallugu naalakkersuisutut issialluta aamma suliaq sukkasuumik ingerlannikuuagut aammalu mianersuullugit kisianni aamma pisarialimmik suliaralugit suliarinikuuagut ukiunullu tullinnguuttunut ikkussuunnikuullugit ataqatigiissaarlugit. Taamaammat ukkornalaartorujussuuvoq, qanoq pakki tamakkiisoq isiginagu kisianni ataasiakkaat piiartiterlugit, iluaqutissaa annertooq takunngitsoorneqarsimammat isumaqarpugut aaqqissuusseqqinnerit sukumiinerusumik suli ingerlanneqartariaqarput. Taamaaliortoqarsinnaava? Tassa massakkut naalakkersuinikkut suliarineqarput. Aamma sukkasoorujussuarmik suliaqartoqarsimanngilaq. Massakkullu sukkatsisarnissaa naalakkersuinikkut suliarineqarpoq. Ilaatigut massakkut akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissat aamma soorlu sulinermut ilanngaat atuutinniarsarivarput taamaalilluni inuit suliffeqarnatik isumaginninnermik pisartagallit sulinermi akissaatit qaffannerisigut sulinermik kajuminnerulernissaat taamaalilluni aamma nunatta aningaasarsiornerani kaaviiaartitat qaffannissaanik aqqutissiuisumik suliaqarpugut. Tamakkuupput naalakkersuisut Inatsisartullu ataatsimoorluta aamma suliarisagut. Kisianni Randi isumaqatigivara sukkanerusumik aammalu periarfissanik pitsaanerusumik ujaaseqatigiinneq inuiaqatigiittut pisariaqartipparput taakkuupput massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmi suliarisagut aamma ukiamut assigiinngitsunik inatsisissanik siunnersuutinik saqqummiussissamaarpugut ilaatigut aamma pisuussutut uumassusillu akitsuutai eqqarsaatigalugu. Nunatsinni mittarfiliornissanut sulisussat nunanit allaniit suliartortinneqarnissaat Naalakkersuisut naatsorsuutigigaat aningaasaqarnermut naalakkersuisut Aqqaluaq B. Egedep Demokraatit siulittaasuanut Randi Vestergaard Evaldsenip paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqarneranut akissuteqarluni taama allappoq. Nunatsinnilu sulisut tunulliunneqalersinnaanissaat aarleqqutigineqarpoq. Nunanit allanit suliartortitsisoqarsinnaaneranik Naalakkersuisut naliliinerat Demokraatit siulittaasuata isumaqatiginngilaa. Kialluunniit anguniagarisussaavaa nunatsinni suliffissaaleqisut sulilersissallugit. Taannalu aamma Demokraatininngaanniit siunertarajuaannarparput. Uani oqaatigineqarpoq nunanit allaninngaanneersut isumalluutigineqassasut siullermeerlugit. Taanna isumaqarpugut navianartuusoq aammalu kukkunerusoq. Nunatsinni sulisinnaasut sulissapput taakkualu aamma tapertaassapput. Demokraatit siulittaasuannut inuussutissarsiornermut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq isumaqataavoq. Isumaqarluinnarpunga maani nunaqavissut taakku salliuteqqaarlugit sulinerit ingerlanneqartariaqartut. Taavalu pisariaqartitat taakkua pisariaqartinneqavippata taava avataaninngaanniit tigusisinnaasut tassa. Mittarfiit arlallit ataatsikkut tallinagit ataasiakkaarlugit taakku suliarineqarpata pitsaanerussasoq SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip KNR-imut ippassaq oqaatigisaa Demokraatit siulittaasuata isumaqatigaa. Ataatsikkut suna tamarmi sanaartorneqarsinnaanngilaq, taanna nalunngilarput, angisoorujussuupput sanaartornissat aammalu inerisagassat, taamaammat pilersaarusioqqissaartariaqarpagut mittarfiit mittarfinnut tunngasut aammalu siorarsiorfimmut tunngasut. Eqqartorsinnaasariaqarpugut oqaloqatigiissutigalugillu suut aningaasaqarnitsinni massakkut iluaqutaassappat qanorlu pingaarnersiuissaagut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede naapertorlugu mittarfiit suliarineqarneranni nunanit allamiut sulisorineqangaatsiarsinnaapput. Naalakkersuisooqataatali Hans Enoksenip neriuutigaa nunaqavissut salliunneqarlutik sulisussarsiarineqartariaqartut. Uanga maani inuussutissarsiornermut suliffeqarnermut naalakkersuisutut pisussaaffigaara maani innuttaasut illersussallugit aallaavigalugit sulinerup ingerlanneqarnissaanut aqqutissiuusseqataanissara, taanna isumaqarpunga apeqquserneqarsinnaanngitsoq. Aqqaluaq B. Egede, nunanit allaneersunit suliartortoqarnissaanik isuma suli attappiuk? Ja, tassani ukua oqaatigineqartut tassa Demokraatit siulittaasuat aammalu inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq oqaatigisaat isumaqatigivakka. Nunatsinninngaanniit sulisoqarneq sapinngisamik tamaat ingerlanneqartariaqarpoq. Kisiannili uani pineqartoq tassaavoq aningaasaqarnikkut eqquusoortoqassagaluarpat, tassa annertoorujussuarmik aningaasaliinermi aningaasat kaaviiaartut amerlipiloorpallaarneranni akit innuttaasunut atugassarititaasut qaffarujussuassagaluarpata taassuminnga pinngitsoortitsinissamik siunnersuutaavoq una. Taamanikkut aamma suliarimannittussarsiuussaqarpoq, qulakkeegassat ilagivaat nunatta sulisartui aammalu suliffeqarfiit piusut annerpaarpaajumik suliaqartinneqarnissaat, massakkullu uani pineqartoq tassaavoq aningaasarsiornikkut eqquusoortoqassanngippat sillimmartaaritaasinnaasunut takorluukkat. Taavalu aamma avataaninngaanniit qanoq sillimmartaarnissaat. Tassa uani eqqarsaatigivarput aningaasat annertoorujussuit nunatsinni kaaviiaartinneqartariaqalissanngikkaluarpata taava nunatta avataani aamma neqeroortitsisinnaaneq periarfissillugu, taamaalilluni nunatsinni sulisartut aammalu nunatta avataaneersut suleqatigiillu. Aamma takusinnaalereerparput arlalitsigut nunatsinni naammassineqarsinnaanngitsunik aamma suliassartalik. Taava imaappoq avataaninngaanniit tikittut akikinnerusumik sulisillugit mittarfilertiterniarpasi? Neqeroortitsinermik akikinneqqusaatitsineq tassani pineqarpoq. Una allaavoq Inatsisartaani isummerfigissavaat sulisoqarnermi aamma akissaasersuinermi taakkua isummerfigisassat assigiinngitsut qanoq ittut sinaakkutissaqarlutik ingerlassanersut. Kisianni nunatsinniuna aningaasarsiornerup ajalusuunnginnissaa taamaalillunilu innuttaasut eqqornerlunneqannginnissaat anguniarlugu paragraf 37-mi akinermi taanna erseqqissaatigineqartoq. Randi Vestergaard Evaldseniminngaanniit aamma oqaatigineqarpoq tulleriiaarisoqarsinnaasoq. Tulleriiaarisoqarsinnaannginnami? Tulleriiaarisoqarnissaanik periarfissiisoqarpat ajorinngivippara aningaasaqarnermut naalakkersuisutut. Tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisunngorama suliat nangitakka tassaapput suliat ataatsimoortut parkinngorlugit suliat aamma inuussutissarsiornermut naalakkersuisup oqaatigisai isumaqarpunga taakku soqutiginartorujussuusut, naalakkersuisut taamatut isummersussappat aamma ammaffigivara tassalu suliat naafferartumik ingerlanneqarsinnaassappata immaqaluunniit ataatsikkut tamarmik ingerlanneqarsinnaassappata tamarmik oqimaalitarneqartariaqarpoq. Tulleriiaarinissaq ammaffigineqarsinnaavoq Inatsisartuni akuerineqassappat. Tassami inuiaqatigiinnut akornutaanngitsumik suliat ingerlanniarneqarput. Akornutaasinnaasut aqqutigalugit ingerlassagaluaruit navianartorujussuusoq, taamaammat inuiaqatigiinni paasinerlutsitsisoqarnaveersaasoq tassa uaniippoq aningaasarsiornikkut immitsinnut illersornissatta aqqutissaq pitsaanerpaaq atorlugu ingerlanneqarnissaanut ujaasivugut. Aqqaluaq B. Egede, qujanaq takkussinnaagavit. Inuk ataaseq Sermersuarmiit marlunngornermi ullaakkut nuuliaaneqartariaqarsimasoq Issittumi Sakkutooqarfik paasissutissiivoq. Dronning Ingridip napparsimavissuata napparsimasup Sermersuarmi Nuummiit 235 kilometerinik ungasitsigisumiittup aanissaanut Issittumi Sakkutooqarfik marlunngormat ikiortissarsiorfigalugu attavigaa. Issittumi Sakkutooqarfiup qulimiguulik annaasiniaasartoq atorlugu Kangerlussuarmiit sermersualiartipallappaa. Napparsimasorlu Dronning Ingridip napparsimavissualiaallugu. Nuummi Ikuallaaviup eqqaani ujaqqerivimmi annertuunik qaartiterinerit Kommuneqarfik Sermersuumit suli uninngatinneqarput. Naluttarfiup igalaavi arfininngormat ujaqqamik aserorneqarmata ajutoorneq qanoq pisimanersoq paaseqqaartinnagu anginerusunik qaartitsisoqaqqissanngikkallartoq Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini taama allaaserisaqarpoq. Taamaattoq akuersissummik pissarsiniaqqaarani minnerusunik qaartitserinerit ammaanneqarnissaat Kommuneqarfik Sermersuumi sanaartornermut immikkoortortamit aalajangiunneqarpoq. Isumannaatsuuneq pingaarnerpaatinneqartoq erseqqissaassutigissallugit uannut pingaaruteqarpoq. Taamaattumik mianersortumik tamakkiisumillu qallersorsimasumik qaartiterineq akuerineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sanaartornermut pisortaq Ruthe Birkedal oqarpoq. Akunnermi kingullermi ajutoornermi misissuinerit inerneri saqqummiunneqareeriarpata annerusumik qaartitsinissamut najoqqutassat nalliiffigineqarumaartut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Danmarkimi meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiit Børnerådet nalunaarusiaat uani sapaatip akunnerani sammisarput innersuussutinik imaqarpoq. Kalaallit aamma meerartaasa Danmarkimi immikkoortinneqarlutik misigisarnerat iliuuseqarfigineqassappat Kalaallit Nunaanni ullutsinni pissutsit pillugit Danmarkimi atuartitsisoqartalissasoq siunnersuutit ilagaat. Oppe under klodens top ligger Grønland, Danmarks nordligste amt. Qangaanerusoq nunarput. Suli umiatsiat sukkasuuliat takkutinngikkallarmata. Naallu nunatsinni pissutsit siuariarnikuugaluartut nunarput nutaajunerusoq suli ilisimasaqarfigineqarnerusinnaasoq uani nalunaarusiami innersuussutit ilagaat. Børnerådip innersuussutigaa danskit meeqqat atuarfianni Kalaallit Nunaat naalagaaffeqatigiinnerlu pillugit atuartitsinerup nukittorsarneqarnissaa. Aamma Kalaallit Nunaat nutaajunerusoq pillugu aamma kalaallit innuttaasut assigiinngisitaarnerat kulturiillu pillugit sammisaqarnerunissaq. Nalunaarusiami innersuussutit arlaqarput. Ilaatigut innersuussutaallutik kalaallit Danmarkimiittut peqataatinneruniarlugit iliuusissiornissaq aamma kalaallit meerartaasa kalaallisut oqaatsimik puigunnginnissaannut ilinniartinneqartarnissaat. Det er fest, hver gang en grønlænder kommer hjem med fangst. Kalaallit Nunaallu maanna qalipaateqarnerulereersoq pillugu ilisimasaqarnerulernissaq Danmarkimi atuartitaanermut ministerip pingaartippaa. Danskit meerartaasa inuusuttaasalu Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaqarnissaat naalakkersuisooqatigiit pingaartilluinnarpaat. Tassuunakkut naalagaaffeqatigiinneq uummarsarneqassaaq aamma kinguaariit inuusunnerit eqqarsaatigalugit. Taamaattumillu Kalaallit Nunaat nutaajunerusoq pillugu atuarfeqarfinni soqutiginarsarniarlugu iliuuseqartoqarpoq. Kalaallinut tunngasut atuartitsissutigineqartarnerat soqutiginarsarniarlugit atuartitsinermi atorsinnaasanik ministereqarfik ineriartortitsilluni suliaqarpoq. Aamma ministereqarfiup tapiinissamut tunngatillugu eqqartuinerani Kalaallit Nunaata meeqqat atuarfianni ilinniarnertuunngorniarfinnilu sammineqartarnissaa anguniarneqarluni. Folketingimilu ilaasortaq aamma neriuuteqarluarpoq. Jeg har mødtes med Danmarkimi atuartitaanermut ministeriusoq naapikkakku oqarpoq meeqqat atuarfianni Kalaallit Nunaat nutaajunerusoq pillugu ilinniartitsisarnissap piumasaqaataalernissaata qulakkeerniarnissaanut peqataaniarluni. Tamannalu isumaqarpunga pissusissamisoortoq. Marianne Stenbæk, Montreal, Canada. Uuma arnap nipaa ukiuni kingullerni 30-nngulersuni Radioavisimi tusartuartarparput. Inuttaa tassaasoq Marianne Stenbæk. Taanna inuttaa ulluni makkunani Nuummiinerani iluatsillugu kinaanersoq ilisaritilaassavarput. Marianne Stenbækip Canadamiit ilanngutassiuleraangami ima ittumik immiussisarfimmi immiussineq ajorpoq. Beslutningen om at nedlægge det gamle Ministerium for Oprindelige Folk. Det foregår på min telefon. Nu har vi, ja, lige Aap, tassa oqarasuaatiga atortarpara. Maanna teknikeri peqatigalugu immiussivugut. Taamaanngikkaangat iggavinni oqarasuaatiga atorlugu immiussisarpunga. Iganermali nalaani immiussineq ajorpunga. Mens jeg udsender. Marianne Stenbækip ilanngutassiarisartagai naggueqatitsinnit Canadamiittunit tunngassuteqarnerusarput. Inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasut allallu samminerusarpai. Og det tjener jo også til Nunat taakku akornanni paasissutissiinerit ingerlanneqarnissaannut iluaqutaavoq. Nunat taakku arlalippassuartigut assigiissuteqartuupput assigiinngissuteqarlutillu. Også meget forskellige, ikke? Marianne Stenbæk takornariartaassuarmi ilaalluni Kalaallit Nunaat pillugu saqqummiusseqquneqarluni Sullualuk aqqusaarlugu kujamukarnermini sapaatip akunnerata siuliani Nuummi niuvoq. Og så sejlede vi igennem Nordvestpassagen, hvilket jo Sullualukkut ingerlaarpugut, ila nuannerluinnarpoq kusanaqalunilu. Taava Ilulissat tikinnikuunngisaannagara tikipparput Sisimiullu takoreersimasara. Soorunami aamma Nuummukarpugut. Taamaammat pissanganarsimavoq angalanerlu ulluni qulinik sivisussuseqarluni. Marianne Stenbæk 76-inik ukioqarpoq, McGill Universitetimi Canadamiittumi professoriuvoq, kulturilerinermik pingaartumik inuit kulturiat pillugu pikkorissaasarlunilu ilinniartitsisuuvoq. Montrealimi ernini marluk ernuttanilu marluk najorpai. Naggueqatigut pillugit Kalaallit Nunaata Radioanut tusagassiisarnini nuannaralugu ukiorpassuarni suli tunniussisarsinnaanissani neriuutigaa. Ja, jeg håber, jeg kan blive ved med at lave ting og sager i Ukiorpassuarni suli tunniussisinnaanissara neriuutigaara aamma nuannersunik, taamaattumik qujanaq KNR-imullu qujanaq. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.